Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Apre 30 zour karem, sakrifis ek lapriyer, lakominote mizilmann pe selebre azordi Eid ul-Fitr, enn selebrasion ki finn koumanse avek bann namaz dan diferan moske atraver pei. Retrouvay, partaz ek moman an fami ti osi o randevou. Fet Eid ul-Fitr inn selebre o nivo nasional gramatin par Sunni Razvi Society International, kot Premie Minis ti invite doner. Li finn reiter langazman gouvernman pou kontigne konsolid larmoni dan pei. Nou observ azordi Lazourne Mondial Later dan plizier pei atraver lemond. Pandan plizier lane, Moris inn angaz li de enn manier responsab pou protez lanvironnman. Bann ONG ek inisiativ gouvernman pe redouble zefor pou protez lanvironnman. Lor plan internasional, larme soudanez inn anons enn sese-lefe pou 3 zour an sa premie zour Eid ul-Fitr la. رنگ خوشی کے ساتھ ملائی۔ عید آئی، عید آئی۔ عید فطر پھر۔ Madam, misie, mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Bann mizilman dan Moris inn koumans selebrasion Eid ul-Fitr avek lapriyer gramatin. Dan bann moske atraver pei, ti ena enn namaz spesial pou selebre sa fet la. MBC ti dan Glen Park Sunni Moske ek dan Juma Masjid dan Port-Louis. 7 er mwin 10 gramatin, bann santenn fidel, zot deza andan dan Glen Park Sunni Moske. Maulana pe montre bann valer ek osi bann prinsip ki ena dan Koran. Inpe minit apre, ena enn namaz spesial ki finn fer an sa zour Eid ul-Fitr la. Enn lapriyer ki fer boner gramatin, apre ki soley finn leve. Se enn fet ki mark lafin karem Ramadan. Enn namaz spesial sa. Zot tou reini dan enn pli gran gathering ki ena. Tou lematin, kouma soley leve, nou fer sa lapriyer la. Se enn zour de rejoicement, enn zour de kontantman, enn zour kot Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou nou rekonpans ki nou finn gagn enn mwa, enn mwa roza, enn mwa karem. Se sa mem zour kot tou bann mizilman zot zwenn avek bann fami. Se enn moman sa, hein, ki zot tou zwenn ansam e tou bann fami reini ansam. Nou montre nou kontantman e nou gratitid anver Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn donn nou enn mwa kom Ramadan. Dan Juma Masjid dan Port-Louis, bann fidel, tipti e gran, finn rasanble an gran nonb azordi gramatin pou bann lapriyer. Eid ul-Fitr, se enn de bann fet ki pli inportan dan kalandriye islamik. Pou bann mizilman, se enn moman selebrasion, pardon ek gratitid anver Bondie pou bann benediksion ki zot finn gagne pandan Ramadan. Apre bann lapriyer, bann la swet zot prosin Eid Mubarak. Enn gran zour, enn zour de rezwisans, sirtou apre enn mwa karem. Eid, se enn moman de boukou zwa, kot apre enn mwa karem, zot tou pe gagn kontantman, fami, kamarad. Se enn moman de rekeyman e an mem tan, nou tourn nou ver nou Kreater. Eid, se enn gran zour pou tou le mizilman. Se le mark lafin de Ramadan, le gran mwa sakre, e ki nou swet tou le mizilman e tou lanasion morisienn enn tre bonn fet Eid ul-Fitr Mubarak. Enn de pli gran fet de lane. Nou fer bon lapriyer, nou fer bann lapriyer spesial pandan lemwa Ramadan, right? E nou dimann dwa ki mem apre Eid, sa kontigne. Eid ul-Fitr, enn moman rasanbleman ek lazwa, akot selebre osi lafwa ek solidarite enn anver lot. Apre bann lapriyer, plas aprezan a enn moman an fami. Fet Eid ul Fitr inn selebre o nivo nasional gramatin par Sunni Rizvi Society International. Plizier personalite ti prezan, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Li'nn dir ki li fier ki tou relizion koexiste dan Moris ek nou diversite permet nou rapros nou plis. Li finn reiter langazman gouvernman pou kontigne konsolid larmoni dan pei. Fidel a latradision, se dan Sunni Rizvi Academy dan Port Louis ki 39em Eid Milan Party finn deroule. Seremoni la finn koumans par bann resitasion verse Koran. عالم تیرا پروانہ۔ An sa zour rezwisans pou kominote mizilmann la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn salie disiplinn bann fidel pandan mwa karem Ramadan ki finn permet zot, ant ot, ranfors zot lafwa. Mo swet bonn fet a tou nou bann frer e ser mizilman. Sa lokazion la, sinbolikman, biensir, ena partaz de gato. E zot partaz gato pa zis avek bann manm de lafami, me avek bann vwazin e avek bann kamarad lezot kominote. Li montre enn sign de konsiderasion, enn sign damitie, enn sign de fraternite. Sef gouvernman finn osi evok koabitasion ki existe dan Moris. Li dir ki tou bann gran relizion koexiste dan linite. Diversite dan enn pei, li pa enn fakter ki anpes linite, larmoni. Okontrer, li kapav servi pou li rapros nou inpe plis. Zordi, mo krwar Moris inn ariv kanmem a enn sertenn matirite. Enn sertenn matirite parski ena boukou konpreansion mitiel. Kwaki ena ankor, mo dakor, ena boukou travay ankor pou fer. E le gouvernman, nou, nou pou kontigne asire ki dan Moris, tou group kapav viv libreman e selon zot relizion e zot kiltir. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn par ayer raple rol bann organizasion sosio-kiltirel ek soutien ki gouvernman pe akord zot atraver bann sibvansion. Avek repriz lekonomi, li dir ki devlopman pou res enn priorite. Le devlopman pou res touzour priorite de mo gouvernman. Devlopman dan tou zar, an term d'infrastriktir, an term de ameliorasion kalite lavi. E mo bien kontan ki tou dimoun, tou kominote pe partisip e zot parti prenant dan sa devlopman la. Evokan pelerinaz Hajj, Premie Minis dir ki Moris finn deza gagn 1500 viza e ki finn fer enn demann pou 500 viza adisionel. Pravind Kumar Jugnauth finn osi gagn enn panse pou bann dimoun ki zot kotidien pertirbe par bann konfli, notaman dan Yemen, Soudan ek Palestinn. Touzour dan Sunni Rizvi Academy, Prezidan Larepiblik inn koz lor dialog interkiltirel ek tolerans ki existe dan Moris. Bann lezot intervenan inn osi pran laparol pou lokazion. Moris, li enn lexanp pou so viv ansam. Pou sekreter zeneral Sunni Rizvi Society, bizin fer tou pou prezerv sa latou la. Amenn bann dimoun ansam, amenn bann dimoun konpran sakenn so kamarad, sa osi se Lislam. Sa osi se Lislam. Lislam montre osi partaz. Lislam montre osi brotherhood. Lislam osi montre ki apel bon vwazinaz. De so kote, Lord Mayor finn soulign linportans ranfors linite dan pei. Linite nasional li inportan parski li permet nou, antan ki Morisien, pou progrese dan tou bann domenn, ki li ekonomik, sosial, sportif ou kiltirel. Lider lopozision finn li revinn lor bann sakrifis ki bann fidel finn fer pandan mwa Ramadan. Ramadan, se enn moman pou linite, solidarite, fraternite. Seki li rapel nou, se ki nou tou imin, nou tou ini, e ki nou bizin, nou enn devwar moral, relizie de soutenir sakenn nou kamarad. Dan so intervansion, Prezidan Larepiblik finn dir ki bizin kontign travay pou prezerv nou bann valer. Nou pe viv dan enn sosiete kot linite, lape e larmoni prime. Kot lakonpreansion mitiel louvertir vizavi lezot, le dialog interkiltirel e latolerans vivan. E osi kot sakenn so lopinion e so relizion li respekte. Sa seremoni la finn osi marke par bann resitasion naat. Eid ul-Fitr, se osi retrouvay avek bann manb lafami pou bann pros, enn partaz enn repa e gato ansam. Salam aleykoum. Eid Mubarak. Kot lafami Goumen, dan rezidans Atli, fet Eid ul-Fitr, se enn moman partaz. Sa fraternite la ek lazwa retrouv lafami ansam tradir dan lakey. Enn lokazion pou bann manb lafami ranforsi zot bann lien afektif ek selebre zot lafwa. Gramatin, nou pran nou bin, nou al lapriyer, apre, nou zwenn lafami antie, apre nou al simitier. Dan sa mwa la ki nou gard sa karem la, nou ena enn rekonesans anver Allah. Nou bizin pa, kouma dir, bes lebra dan lavi, touzour gard lafwa anver Allah. E ena fami osi, zot disperse atraver travay, ena travay tar, zot pa resi zwenn, me atraver, koumsi, atraver sa Ramadan la, koumsa nou, kouma dir, nou tou rezwenn. Lafin mwa sakre Ramadan osi marke par tradisionel seway, enn preparasion avek dile ek vermisel, realize par Nassim Goumen pou so bann pros. Pou sa mer de fami la, sa lazourne la permet a sak manb lafami profit di moman ek prezans sakenn. Sa fer dibien, mo kontan, mo pe rezwenn mo bann zanfan apre 30 zour. Nou pran benediksion bann gran dimoun. Leve to lematin, nou prepar briani e lematin nou prepar seway. Sa se enn ti tradision ki tou, apre ki zot sorti moske, zot vini, nou tou nou asize, nou pran nou seway. Extra inportan, extreman inportan. Nou viv sa moman la bien. Bann vizit a bann ami ek fami, enn parti inportan selebrasion Eid. Pou dezene briani pou reini anouvo lafami, enn tradision ki perdire. Hindu House inn swet enn bonn fet Eid a tou bann ser ek frer de fwa mizilman ek swete ki Eid ul-Fitr ranpli zot leker avek devosion, bonte ek lape. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Tape. Ale, ale, tape. Ale, ale, tape. Wi, gol! Pa pizza. To extra frazil lor motosiklet. Pa fer yoyo lor moto. Respe to lavi. Respe kod de larout. Nou observ azordi Lazourne Mondial Later dan plizier pei atraver lemond. Selon enn rapor ki finn pibliye par l'UNESCO, depi 2005, lemond pe fer fas a bann sanzman klimatik extrem akoz bann aktivite imin ki finn modifie. Lemond menase pou prosin 40 an. Lazourne Mondial Later selebre azordi depi sak 22 avril depi 1970. Pandan plizier lane, Moris inn angaz li dan enn manier responsab pou protez lanvironnman. Bann ONG ek inisiativ gouvernman pe redouble zefor pou lanvironnman. Tou resaman, Waste Management and Resource Recovery Bill inn vote dan parlman pou promouvwar enn lanvironnman prop ek ver. Azordi 22 avril, pe selebre atraver lemond Lazourne Later. Se enn fe ki nou natir li an peril. E sa lazourne la, li donn lokazion a bann sitwayin pou reflesir lor bann domaz ki inflize a nou planet e a bann zes sinp de toulezour pou prezerv li. Bann lotorite lokal, de zot kote, pe evre pou ki bann tipti leta insiler kouma Moris, zot gagn konpansasion par bann pei polier. Li extreman inportan, se ki nou met an aplikasion le fon loss and damage. Finn aprouv le prinsip lor de dernie COP, sa fon la, li bizin kapav ede pou konpans bann pei pou tou bann domaz ki zot pe sibir an se ki konsern le sanzman klimatik e osi aport bann mezir korektif. Dan laplipar bann sosiete, zestion dese li res enn gran defi. Dan Moris, Waste Management and Resource Recovery Bill finn fek vote. Avek sa nouvo lalwa la, tri bann dese, resiklaz ainsi ki enn meyer zestion de bann resours aple pou vinn lanorm. E pou sa, kolaborasion tou dimoun li primordial. Nou finn lans enn tender pou linstalasion de bann sant de konpostaz e osi bann sant de tri. Enn fwa ki sa bann instalasion la an plas, sa ki nou demande avan tou, se lapartisipasion, lakolaborasion de tout un chacun. Konsomater, otorite, sekter prive, ONG, zot tou bizin kapav kolabore pou nou kapav triye le dese e sirtou valoriz nou bann dese. Sa inisiativ de gouvernman la, li konsidere kouma enn tranplin ver etablisman d'enn lekonomi sirkiler dan Moris. Nou pei pe aport ainsi so kontribision dan lelan pou protez nou later nourisier, ki ilistre linterdepandans ki existe ant imin, bann lezot lespes vivant ek laplanet lor lekel nou tou nou viv ansam. Touzour dan kad Zourne Mondial Later ki plase sou tem Investi pou nou planet, ONG Women in Wonders ti organiz enn kanpagn sansibilizasion ek netwayaz dan Trou aux Biches. Southern Handicap Association ti fer enn lamars pou sansibiliz bann Morisien lor proteksion nou lanvironnman. Anviron 90 partisipan inn partisip dan sa levennman la dan Sourinam. Said Hanif Hosseini inn desede zedi pandan lasemenn. Li ti enn parmi bann eritie Malcolm de Chazal. Nou revinn lor so parkour. Li ti konn koz langaz kouler ek fer sant bann papiyon. Said Hosseini inn ale. Dan so latelie dan Roukoule, letan inn arete. Se isi ki li ti prodwir so bann lapintir, zame lwin ar so fami, sirtou so bann tizanfan, Amelia, Azelia, Hanifa. Se isi ki li ti mirmir dan zot zorey ek partaz bann sekre. Kan li ti lwin de zexpozision, Said Hosseini ti penn pou zot, kouma bann bizou ki li pe lese an eritaz. Granper li ti nou inspirasion, epi koumsi a sak fwa li ti pe motiv nou pou fer nou bann zafer, a sak fwa li ti pe siport nou. Apre sa, li ti pe montre nou kouma penn. Souvan, li ti pe amenn nou dan galri, li ti pou zwe kasiet ar nou. So bann tablo, li ti pe dimann nou si pa li zoli e tou, li ti pe tir bann foto, ler li ti pe penn. A sak fwa, li ti pe penn enn tablo pou nou. Le 14 oktob dernie, bien ki li ti konn li malad, lartis ti prezant 50 motif e 50 panse de Malcolm de Chazal, bann tablo ki orn dezorme so latelie. Dan so bann kouler, nou retrouv osi so patriotism. Moi, Said Hosseini, je suis un peintre. J'ai ma façon de peindre, j'ai ma technique, j'ai ma façon de penser et tout. Mais puisque je suis un grand admirateur de Malcolm, et donc je me suis remis à lire Sens plastique, le livre de Malcolm de Chazal. Et à partir de là, j'ai fait une compilation de ses écrits. Et puis, je me suis dit que je vais réaliser des toiles à partir des écrits. À partir des écrits, je dis aller chercher les motifs à inclure dans la composition. Akote so bann kreasion, enn tablo demarke, se pintir so bann tizanfan pou li. Lor plan internasional, larme soudanez inn anons enn sese-lefe pou 3 zour an sa premie zour Eid ul-Fitr la. Bann konba inn deklanse depi 15 avril ek finn fer plis ki 400 mor ek plis ki 3000 blese. 32e zourne Premier League inn koumanse, Arsenal ek Southampton inn zwe enn match lor enn skor nil, trwa gol sakenn, bann Gunners riske fer zot atrape par Manchester City. Anou get aster la nouvel letan, aswar ek demin matin, letan pou mi kouver dan lest ek lor plato santral. Pandan lazourne, letan pou zoli. Soley pe leve demin 6h23 ek li pe al dormi 17h53. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.